bapak. Goyang. Alah siap. Siap. Kita main balik yom. Satu baris, 5 angkong. Mandatar, hadiahnya mesin cuci. Mantap. Baralik urang nan ditarusan. Aleknya rami undangan tibo. Pantun badendang kita mainkan. Kita angke lagu kaparinyo. Alah siap. Nak bisa dimulai. Hati-hati yo. Ikut lebih kadang lu pada tadi hadiahnya kok mang. Ayo kita main gratis, tidak dipungut biaya. Hey goyang. Barang le urang nan ditarusan. Barang le urang nan ditarusan. Alek nyorami undangan tibong. Alek nyorami undangan tibong. Diangke kini batu partamong. Diangke kini batu partamong. Hatilah hati mama sadonyong. Hatilah hati mama manjagong. Iya, udah siap? Iya, kita angkat dulu batu yang pertama. Bagi mi nasib untuannya badan. Bagi mi nasib untuannya badan. Siang jo malam mencari makan. Siang jo malam mencari makan. Tahun 68. Tahun lah 68. Alun lai ado yo parubahan. Alun lai ado yo parubahan. Iya. Panglimo di kayu tanam. Panglimo di kayu tanam. Pai balimo pulang baranam. Pai balimo pulang baranam. Cari 50 ala anam. 50 anam. Tolong tandokan. Mikado kini ratu di Jepang. 80-an nomor nan datang. Iya. Masih goyang terus. Minta goyang. Goyang. Singkara danau di Solo. Singkara danau di Solo. Salapan balik nomor mancogo. Salapan balik nomor mancogo. Iyo si 6 dua di pintu. Iya si 6 dua di pintu. Kini malape udah bajalan. Kini malape udah bajalan. Iya. Cari 60 ala 1. Cari 60 ala 1. Alun juo urang katuju. Alun juo
Babi dua badayuang sampan, babi dua badayuang sampan. Sungguh asik main cubit-cubitan. Carilah nomor 78. Bagaimana bang? Alamat dua. Ada lain? Minta goyang. Goyang terus. Samsidar bakaco matong, samsidar bakaco matong. Cari nomornya 85, 85 agialah tandong. Bagaya di malam minggu, bagaya di malam minggu. Cari ampe puluh ala satu, alamat nunjuan nan baju biru. Iya, alamat suak. Alamat suak, Pak. Iya, bawa keponnya kamu kong. Kita akurkan dulu. Bajanji di malam minggu ampe puluh satu. Samsidar bakaco mato 85. Singkarak danau di Solo 8 baleh angko mancogok. Mikado Ratu Japang 80 angko nan datang. Bagini nasibnya badan 68. Akur diagi hadiahnya 1 buah mesin cuci. Iya, baik kepada panitia atau tuan rumah untuk bisa memberikan hadiahnya kepada pemenang. Iya.